Sãn-biisi nan deng n pʋʋsɩ lame n yɩlme yãmb sẽn kõt sɩd wotone télévision BF1 bãng n sɛ tɩ yãmb kiba wakat la wotone la nanda y kiba y zuraado. Wẽ-vuka sẽn yaa wotone wã sẽn kẽ ne vorsã sẽn na zĩ novembrã rasem 13 wotone MPP rãmb tagsgo b bilgame rũnã raara sẽn kẽ ne b longoomã pagba wotone stade du 4 août tɩ wẽ-vuka na n yɩ tɩlɛ bala b bõos b tabiisã fãa tɩ b modg n vot MPP tɩ bala ne MPP la tekr tõe n lebg n zĩnd Burkina Faso kaame. Bʋ-yẽegã pag tɩ wa koɛɛ-koɛɛga UPC bãmb zĩnda Bobo Dioulasso soolmã wotone sẽn kẽ ne votsã sẽn na n zĩ novembrã rasem 13 sẽn wata bãmb me tɩ paga tʋʋmda koelemse Bobo Dioulasso boulevard de la révolution zugu la UPC tãbiisã bilg n bala tɩ bãmb na n yãaga bũ-yẽegã pagã tɩ wa taoor soaba Zéphirin Diabré n kẽng kosiam. Y na n talla taabã n kẽng Bobo Dioulasso tɩ bala beene yãmb na mikame tɩ yaa boulevard ninga b sẽn boond tɩ boulevard de la révolution zugu la UPC rãmba n yãak n yaa motone na n pag b longoomã kʋɩlemsã wotone boulevard zugu UPC tãbiisã sẽn be Bobo Dioulasso soolmã wotone sẽn yit Bobo Dioulasso wẽn-biisã naasã fãa b wa n paga boulevardã ne zãma sẽn yi wʋsg wotone na n kelg bãmb kandida wã a Zéphirin Diabré b rɩka sard wotone tɩ UPC ka na n tol n yã-yãnde Bobo Dioulasso ye a Zéphirin sẽn kelg b tãbiisã wotone wã a kell n bõos b lame tɩ b modg n puk b nifri b ra le tʋm tʋʋm ning b sẽn tʋm 2015 a sasa votsa sasa UPC na n baasa b koeesã b bilgame tɩ yaa ne bãmb pag tɩ wã la tekre zems n taare laafɩ tõe lebgã n wa Burkina Faso kaane. D sẽn yɩ Bobo Dioulasso d na n paama taabã wogdgo le na n talla taab mosã n kẽng stade du 4 août tɩ bala yãmb na mikame tɩ yaa rũndã novembrã rasem pisi wã la longoom dãmbã pagd b kʋɩlemse Burkina Faso kaane MPP rãmba b tɩ baas b tʋʋmda rũndã raara stade du 4 août wã b tigsga tɩ boond tɩ mitinga wotone wã a da baas b mitinga 13 n soab rũndã raara MPP tãbiisã sɩd n yɩ wʋsgo na n wilg b zãma wã gilli tɩ wẽ vuka ad yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ yaa bũmb sẽn segda b pida stade du 4 août tɩ vɩʋ meng ka tol n be ye yẽ bilgdame tɩ MPP toka ye sẽn yaa ne pag tɩ kãngã taoor dãmba sẽn dɩk koɛɛse wala sɩm Compaoré a bala sakande n le paase b pĩiga b sẽn boond t'a Roch Marc Christian Kaboré wã sẽn baood naamã pag tɩ kãngã yʋʋr yĩnga MPP rãmba b lebg n leoka kandida rãmba b goam ninsã sẽn kẽ ne wala zãm tõe n wa zĩnda votsã pʋgẽ tɩ b boond ne farãndã tɩ frooda a Roch Marc Christian Kaboré wilga n bala tɩ fãa yaa goam zaala bãmb sẽn mi wã bala bãmb tʋmda ne pʋ-peelem d na n tɩ kelga bala sakande t'a kõd vẽenem n paas. Tɩ adb sẽn ka tar yõodo b ka na n gom yel ye b ka na n wɩdg ye yaa ne so tɩ b gilgde t'a rok sẽn dee naamã tɛka tɩ soab n soolse n wɩta n dat n sãoba rok yʋʋre n dat n sãam MPP wã yʋʋre dẽnd ya wa mogdo sẽn mek n mok piig n yet b sãama lame mik n paasa a neerem b niisame a rok tʋmame d yẽndame yaa vẽenega. A sãn deega tɛka a sãn deega tɛka yaa tẽn-soabã soolse yaa grɛɛb rãmba yaa bãase la b yĩmame t'a rok n ba piiga a ne wa biisr koom tɩ f kɩlga ka t'a yika tɩ f kɩlga be t'a yika rẽnda f wa baas n dɩk bala yũun paam f menga. D datame. Tõnd kaad-yo kaane tɩ vota sẽn wata dimanche raare ned kam fãa modge n dɩka wãka n ning yama. Wãka yaa bõe? Yaa carte de électeur. D sẽn dɩk yẽnda samedi wã raar n bao zĩig n dɛgle, d miime tɩ d ma-rãmbã nengẽ ka tõe n menem ye. Bala bãmb tara korg tɩ boond tɩ bas yard korgo sẽn ning beene a be yaa tranquille tɩ vota daare. Kelge, kelge, yãmb sẽn wa ta n kẽ lill wã tɩ b kõ yãmb naamã baoob sebre, yãmb dɩkda sebrã n deglg yãmb taoore tɩ gʋls bɛda be yĩngri, tɩ gʋls bɛda be yĩngri tɩ yãmb ne na-baoodbã get taabre neng ne nenga. Yãmb sẽn dat n kõ rok naamã pugla, yãmb sẽn dat n kõ rok naamã gʋʋra, naab waooda ne rɩtgo, naab pʋʋsda ne rɩtgo, naab kõta pugl ne rɩtgo, naab kõta gʋʋd ne rɩtgo, tɩ yãmb kẽng rɩtg rulga. Yãmb sẽn ta rɩtg rulga, y soka ya mengse a piiga raoka soab yaa yeta yaa rao wɛ, rao bũmb yaa wãna a tãabo. Dẽn yãmb sẽn kẽng waoorã yĩng rɩtg rulga, a sẽn yaa rao wã tɩ yãmb sõda tãabo foto rãmbã tã n sigi yembo, yiibu, tãabo. Yãmb sẽn ta tãab soaba tɩ yãmb tik koomã ãnkra ne wa bʋla wã n gesa a rok a yõoga tẽn-sʋk woto tɩ n bii sõngo ree koom n maaga sõor tɩ maam n kos tẽngã naam. Zaame yãmb na mikame tɩ CDP taoor dãmba ad bãmb segb tãb-biisã wogdg kaane Place de la Nation na n wilgba vʋʋdsã sẽn na n yɩ to-to ninga n le paase pʋlenga koeese. A Edi Kõn-beoog sẽn yaa parti kãngã taoor soaba bilga n bala tɩ bãmb dat n yɩ kõn-bi-biisã naaba. B na n le tʋmame tɩ laafɩ la zems n taa tõog n lebg n zĩnd Burkina Faso tɩ tẽngã na n tõog n gãan bãane. Tigsgã kaseta soaba Ariana Tawina. Yaa meeting b sẽn dat tɩ yɩ tẽegr mitingi la Congrès pour la démocratie et le progrès, CDP, parti politique rãmba b maane wogdg Place de la Nation wã. Yaa zĩ-kãnga la neb ninsbã sẽn da rat tɩ tablɛ kõn-paoor looga b sɩng b zũn-zũndã 2014 yʋʋmde. Yʋʋma yoob loogr poore yaa blɛs kõn-paoor pag tɩ wa rãmba n yãmb zĩigã novembrã kiugrã sẽn piila wa raare n na n taas b koeese nanda tɩ longoomã député m da la naamã baoob wɛɛngẽ wã taa sɛɛb zĩigẽ. Edi Kõn-beoog wilgame tɩ yaa kom-biisi b sẽn da tõge la sẽn da yɩ n baoode t'a blɛs kõn-paoor loogã la président kurã Asid sakame n na n looge. B ka tol n kose sodaag baa yembre tɩ b wẽ bugraoogo ned baa yembr zugu. Bala b ra ratame tɩ laafɩ zĩndi. Kom-bibiisã ra rata teek sõngo toeeng sɩd zĩndame la Burkina Faso tẽngã a ka le yaa sõma wa pĩnda ye. Rẽ n so tɩ bãmb tikimd taaba n na lebg n dee naamã. Edi Kõn-beoog ratame n yɩ kom-bibiisã na baooda b pʋlma kom-bibiisã zãmsg buud toor-toore tʋʋm sõme sẽn na n yɩ wʋsgo sẽn yaa ne nin-buiidã wɛɛngẽ wã. B pʋlmame n na n kɩte tɩ yõ-koglgã kaalmã sɛɛbo tɩ yaaf taab zĩndi. A Roch Marc Christian Kabore nengẽ wã b taasb la koeese. B bilgb lame tɩ bãmba ne poorẽ dãmba b ka na maan b baafɩ bãmb sã n wa yɩ tẽngã taoor soaba. B wilgame tɩ nin-kãngã sẽn yɩ tẽng naab n sɛ wã bãmb na n kell n ges-b la wotone. Bãmb na n kɩtame bala t'a blɛs kõn-paoor lebg n wa tɩ yaaf taab zĩndi. Longoomã sɛɛbã ket tɩ beoogo sã n yaa ne gɛɛla ne CDP wã rãmb tʋʋma yaa province sõor sẽn ta bãmb 65 pʋgẽ la b sẽn tõog n ta wã n maan miting rãmb sõore sẽn ta 40. Yaa Sahel la ne Plateau Central n wã la b na n baas b longoomã. D sã n yɩ wogdgo Place de la Nation wã, d na n rɩka bʋsem sore tɩ bala beene yãmb na mikame tɩ kandida ninga b sẽn boond t'a Kadre Désiré Ouédraogo wã koɛɛ-koɛɛga KDO wã ad b zĩnda novembrã sẽn piila ni wã b ba yir wã sẽn yaa bʋsem soolmẽ wã sẽn kẽ ne votsã b kẽnga beene na n tɩ kos beene nin-buiida tɩ b modg n tee bãmb pagã wã sẽn yaa Agir ensemble pour le Burkina Faso sẽn kẽ ne votsã sẽn na n zĩnd novembrã sẽn 17 sẽn n wata. Bʋsem nin-buiidã kell n bilg n bala tɩ bãmb na n yãag b biigã n kẽng kosɛam tɩ bala a Kadre Désiré Ouédraogo yaa zãma soaba a la yaa neda sẽn tar nimbãan zoeere la yaa neda sẽn tõe n tʋme tɩ Burkina Faso na n tõg n gãan bãane. Tigsgã kaseta soaba a Luk Pag-belgame. Bʋsmã n be centre nord ka yaa soolmã yaa Kadre Désiré tẽnga. Bʋ-sõng rãmb me b ka sũus no-biigã n naag nabaoodbã sʋka novembre kiugrã sẽn 14 n wat dimaasã ye. A cadre ya mouvement Agir n yãk yẽnda t'a baood naamã Burkina Faso la bʋsem rãmba b ka tõe n yĩm Burkina Faso premier ministre kʋdrã n zoe n tʋm n kõ bãmba tɩ b wilg bala tɩ b kota nin-buiidã tɩ b yãk nedã t'a wa yɩ tõnd tẽngã naaba yʋʋma nu n watã. D goamã d na n teka ka la d kos nebã tɩ le 22 wã raar b sã n na n yi, tõnd gilgame n yã nebã tɩ d togsa nebã pʋ-peelem. Tõnd wa yɩla bõosgo. Votre Excellence Kadri Désiré Ouédraogo pa pãng ye, tõnd pa wa n pãng ye, la bãngẽ tɩ ned pa lebd ned bõosg la a zãad pãng ye. A cadre Désiré Ouédraogo rɩka sardo tɩ yẽnda sã n ta koos yam bala yaa toeengo laafɩ la malgre n na n zĩnd Burkina Faso sã n yaa ne bʋsem biigã Burkina Faso meebã a ka bak ned n bas ye. M saagda Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã n na n sõs ned saam-biisã ba zaam n bala m da be Dedugu ne Tugã la m sẽn kẽng zĩig ning fãa n wʋma tõnd saam-biisã koeese, n wʋma b zu-loeese, la mam sẽn gãd bũmb a yiibu m sẽn kelgd saam-biisã yaa tɩ Burkina Faso rãmb data laafɩ, Burkina Faso rãmb data zems taaba. Sẽn leb n pɔgende Burkina Faso rãmb datame tɩ d zems taab n tʋme tɩ Burkina Faso arzɛka tõog n kẽng taoore. La sã n yaa rɩ m wẽename n togs tõnd saam-biisã n bee zĩig ning fãa tɩ mam menga la neb ning fãa sẽn pɔgd maamã tõnd na n tʋma d pãng sẽn tõe tɛka tɩ Burkina Faso lebg n lebg laafɩ tẽnga, Burkina Faso lebg tẽn-noogo, Burkina Faso lebg zems taab tẽng la wao taab tẽnga. Bʋsem rãmb yẽ wilgame tɩ bãmb bee a cadre poorẽ yʋng la wĩnga bʋsem poorẽ yaa sõm gãnde la b yãls yã n na n fɩl tʋ kẽ naaba yẽnda yaa kadyo pʋgẽ la Agir yãka t'a na n baood député-mdã. Bʋsem dãmbã sã n yãk yam wotone na n tɛɛg b biiga kadego sẽn kẽ ne vʋrsa wotone yãmb na mikame tɩ kõmbiig rãmba bãmb rɩk b tɛɛgra wotone n tɛɛga Roch Christian Kabore b bõosa nin-buiidã fãa tɩ b modg n vɔt MPP novembre sẽn 14 sẽn wata b sẽn yi wʋsg wotone wã b bilga n bala tɩ bãmb ka na n suusi sẽn kẽ ne tʋʋmda ye n tɩ yɩɩra député-mda naamã baooba bãmb soolem wa ye wẽnd sã n sake wẽ vuka wotone wã a ra na n yɩ tɩlɛ tigsga kaseta soaba a Luc Pagbelgam. Bazɛɛg rãmba wilga zaame kõ-biisri tɩ zaame rũndã la beoogo bãmb be MPP la Roch Christian Kabore poorẽ. MPP meeting baasgã pagba kom-biiba rapa la nanamse b yiime na n wilge tɩ bãmb na le kõ a Roch Christian Kabore yʋʋma nu t'a rɩ naamã la b modge tɩ député a yiibã fãa a le yɩ MPP n so. Bazɛɛg komina yopoe nin-buiidã fãa yiime n na n wilgi tɩ bãmb yɩ kaseto ne n zoe n tʋme yʋʋma nu n looge n ket mosã yaa barg pʋʋsgo barg pʋʋsgã me a na n tũu ne b le kõ a Roch Christian Kabore sore t'a le paase. Les femmes MPP! Victoire! MPP! Victoire! Tõnd datame n kos baazẽ rãmb tɩ d wa tɩ d naag taab n kell n pʋg président Roch tɩ b manega b zamaanã n kõdo tɩ yaa yel-kãng n na n naf tõndo. M ka na n sɛm goama tɩ m ka le pẽg jeune dãmbã wʋsgo n pẽg jeune dãmbã la n pẽgd ma rãmbã pagba. A yũuga Ambroise Ouédraogo yẽnda yeela nebã fãa mi wã a ket n be a zaame zĩigẽ sã yaa ne yẽnda yaa wẽn vuka bala n na n baase dimanche raare la bãmb n ges nin-buiidã n sɩd yi woto wã bãmb miime tɩ bãmb n baooda wã fãa a na n pidame. Assemblée nationale na n yɩ neb a yiibã a Roch Christian Kabore a na n le yɩ tẽngã naaba. Président programme yĩnga n kɩ tɩ na-baoodb kẽere ka le rɩ b sẽn kẽere ye b moomyã b ninga la danger tɩ tĩnga tɩ bũmba wit yaare wit goabga wit kɩtgo tɩ yaa danger tɩ b ka mi wẽnda rɩtgo b rata goabga b ka mi ye maagare tɩ la kɩr yetɩ b na n tʋʋ boko tɩ yek la meerã hey zĩig geele la wa tɩ la meerã sãn na n tʋʋ wa tɩ tãag wogdgo tɩ tɩ sãn na n zugd n get koomã n be zĩigã wã yaa bɛk n kobsda b na n tʋma yɩ bõe la fãa yaa sẽn ka tar sẽn yete donc ne wã d bas yella naabã sẽn data tɩ wʋrg bala n kɩsd kasetã nin-kũum kao wã kũka ra kelem tɩ vota sã n vote naabã sã n yãke sɛɛme. Yaa kõn-biisd MPP meeting baasgo la n maan woto wã la n sã yaa ne kõn-biisd MPP taoor dãmba gõeem ka ye meeting rãmbã yẽ na n baasa arzũmã raare la bãmb na n yãlsa wɩla n modge tɩ dimaasã raare bãmb raabã fãa pidi. Bazɛg loogr poorẽ d na n tĩmsa mosã sãmbgẽmba tẽngã ra tɩ province sũur province wã tɩ bala beene mengem na mikame tɩ MPP tã-biisã wotone o pagb longomã province rãmbã pʋsẽ sãmbgẽmba sɩd n yɩɩ wʋsgo na n kelg bãmb kandida wa sẽn be taoore sẽn kẽ ne député m da naamã baooba wɛɛngẽ a Pol Kaba Tɩɛba bãng n sɛ t'a Pol Kaba Tɩɛba sẽn wa rɩkd koeesã wotone a bõosa sũur nin-buiidã fãa tɩ b modg n vote MPP la b modge tɩ MPP ra tol n yã yãnde sũur pʋgẽ wã ye tigsã kaseta soaba a Luk Pag-belgame. Sãmbgmã me ka pa poorẽ ne campagne politique pʋgẽ wã ye zaame tugã MPP baasa meeting rãmbã sũur soolmẽ wã d miime tɩ tugã soolmã fãa yaa Pol Kaba Tɩɛba yẽ Burkina Faso premier ministre kʋdrã a Mamadou Drabo a Yakuba Saluka la a Sita Ouedraogo la neb nins sẽn baood député m dã tugã staada pida kyapi ne MPP t'a biisã n soaag b goamã fãa wilgame tɩ MPP votgã a yaa tɩlla ne tugã la a tẽn-kerems rãmba rũndã tugã kẽeda nana kõn taa la yita deedgu n salg n wa ta beene leb me f tõe n yɩ wagdgo n wa kẽ tugã pʋgẽ ne goudron paale wẽnda fãa yaa wẽnd maaga rokmã Christian Kaboor yĩnga. Sã yaa ne tugã rãmba sãmsg meng ka beene ye a rokmã Christian Kaboor vota dimaasã raare a na n yɩ vẽenega la a segdame tɩ tugã le tɩ kõ naabã député rãmbã yiibã fãa tʋgs mitinga yɩ sabaabo tɩ yaa Dieudonné Maurice rãmba a Émile Paare rãmba deedu rãmba b fãa na wa naag tugã kambã tʋʋmdẽ wã MPP ka maand rabeem ne tugã rãmb ye. B kõ taab sɛk dimaasã raar zaabre n na yãag rokmã Christian Kaboor koos yam la MPP député rãmbã Assemblée nationale la pʋgẽ. Bagasi neb ninsã sẽn bao député m da naamã wotone MPP yʋʋr yĩnga ad bãmb me paama tigsgu nob tã-biisã na yɩl na n wilgba vɔta sẽn na n yɩ to-to ninga bãng n sɛ tɩ nin-kẽensã sẽn sɛgb tã-biisã wotone b bõosb lame tɩ b modg n voot wʋsgo MPP tɩ wẽ vuka wotone na n tõog n yɩ bɛɛla la vẽemse bãng n sɛ yaa tɩ bilg n bala tɩ yaa ne MPP ra tɩ yaa ne rokmã Christian Kaboore tɩ yaa pag tɩ kãngã taoor soaba la Burkina Faso nin-buiidã zu-leesã tõe n paama yidgri kaseta soaba Ariana Tawina. Bagasi yaa tẽn-bila n be kilo sẽn yɩɩde kobisi la pisi ne wogdgo sẽn yaa na-tẽngã longomã naamã la député m da baoob wɛɛngẽ wã sɛɛm la bala zĩ-kãnga sẽn baood b député m da MPP wã yʋʋr yĩnga b sõsra neb tã-biisã n na yelẽ tɩ neb nins b yama sẽn yoor b rãmba b kɩs sɩda ne bãmba tɩ b tõog n vote n kõ-ba novembrã kiuugu rasem pisi la yiibã raare b wilgd-b lame tɩ yaa rokmã Christian Kaboore bala n tõe n yɩ yel-tɩɩm n na n yidg b zu-loeesã Alassane Kaboore bãmb baooda député m da Bale province a yʋʋr yĩnga. Nous avons un meeting de clôture le 19. Là, il y a un meeting qui est moi, il y a ton bon zak zak. Tõnd tara militant rãmbã togame n yã nin-buude n tog n vote ba zak zak fãa, n explique ba, n wilg ba votã n tog n maan modɛl na ninga ye. Yãmb mim tɩ yaa nug tikri, yaa noorã yiib tog n vota président wã n le wa vote député rãmba, la fo sã n pa mi sõma n yãg-yãge wat n yaa zaalem. Donc rela tõnd na n maane rũnnã beoogo tɩ tãag beoog yʋngo yaa tʋʋm kãng n na maana. La tõnd datame tɩ wilg nin-buudã bala tɩ b sã na n tɩ vote b bãng yãkre. Tõnd miime yaa campagne wakato neb n wat n belsdba tɩ bãmb na n maana woto. Ned sã n maan yʋʋm 65 n ka tõog n maan bũmb ya wa yel fo rũnã tɩ y na n maana woto, yãmb me tog n gũusame. Yaa la tõnd yɛɛdba b ges tõnd boond tɩ vote utile, b sã na n kõ n vote b bãng ne ned b na n vota. B vote ned sẽn sɩd yaa nin-tɩrga, b vote ned sẽn tẽ n zã tẽnga, b vote ned sẽn tẽ n me tẽnga. La tõnd miime sẽn tẽ n me tẽnga la sẽn tẽ n zã tẽngã rũnnã yaa Roch Marc Christian Kabore. MPP rãmb wilgd n paasdame tɩ bãmb sã n lebg n zĩnd kosɛm na yirẽ wã, ad b na n ninga pãnga b tʋʋmã pʋgẽ wã n paam n pids nin-buiidã raabo. Yãmb mim tɩ b sẽn gom momã kɛrsa sẽn wilg pagba sẽn maan b kɛrsa sã yetɩ bulsi tõnd 5 ans pʋgẽ b tʋʋbr zʋsga baa yãmb sãn ges courant wɛɛngẽ menga tɩ yãmb sãn kẽ mam kẽ mam maana province zĩig fãa, même les points reculés, tõnd mikame tɩ énergie solaire yĩnga tõnd tõogame tɩ courant kẽng zĩig wʋsgo. Yẽ me yaa bõn-sõngo parce que courant sãn be n sa la yãmb tẽ n paam tɩ koomã yaa faag-faaga, tɩ robinet rãmb be, tɩ bũmb fãa tɩ yɩ faaga. Tõnd le miime tɩ zu-lɛɛsã yaa sora. B yeelame yãmb sãn rɩke wa yãmb sãn rɩke pʋra Carrefour tɩ tãag fara yʋʋmdã pʋgẽ wakat ning kiuug semaine a yiib, semaine a tãabo ned pa tõe n loog ye, koomã sẽn yɩ n basg sora. Tõnd dɩka engagement tɩ sʋkãng Wẽnnaam sãn zak vẽere tɛka tõnd na n sɩnga. Yãmb mim tɩ étude n deel sɩnga zugu, donc sẽn kella yaa bagasi tõnd n dɩk sʋkãngã wã. Yãmb mim tɩ sãnem la n be sãnem bul sãnem min rãmb bee kaane, tõnd togame n tʋm sʋkãng me. La sãn Wẽnnaam sãn sake yʋʋm na nuug wata, tõnd na n maana yẽme étude n tõog n kẽes yẽme goudron na yẽ tɩ sʋkãng fãa tɩ développement économie n be ka tɩ sãnem bee wã bɩ tõog tɩ population me yã tɩ laoga sẽn yit b tẽnga tɩ yõod wata tẽng. MPP neb nins baa sẽn baood b député m da rɩka sardo n na n kell n wakat fãa tɩ bagasi rãmba sẽn tare gũub ninsbã ne bãmba ra lʋɩ vɩɩgẽ ye. Sambisi aria kale na mpare rũndã kɩba kʋɩlemse la bãng sɛ yaa tɩ a ne sũ-noogo la m sẽn gil kɩba butootore na n taas yãmba. Wẽna kõr beoogo ne laafɩ.